Salibonani sapho lweZimbabwe, igama lami nguDivine Mhambi Wobe, ngingupresident we-NAPDR, Nationalist Alliance of Patriotic and Democratic Republicans. Injongo ye-political party yethu isobala, ilula, isegcekeni. Kumele siqondisise imbangela eyenza ukuthi ilizwe lethu lingaphumeleli. Nxa singalungisisanga lezo mbangela, izithembiso zonke esingaziphiwa azisoze zisilethele lutho. Imbangela lezo sithi kuyini? Zinhlanu. Okwakuqala yi-corruption, okwesibili yikuswela ulwazi, ukwethuselwa kwabantu lokwesaba, ukungenela kwamanye amazwe, lokuqhatshana ngobuhlobo lobungane. Lezo zinto yizo esezibulele ilizwe lethu. Sithi thina nxa singalungisisanga lezo zinto, singaze siphiwe izithembiso ezinjani, akulanto ezagcwalisiseka. Singaze sitshele ukuthi ilizwe lethu liyakuba lihle njani, kodwa nxa kungalungisiswanga lezo zinto maqala, akulanto ezagcwalisiseka. Thina njengephathi ye-NAPDR silezimiso lezinqumo ezisegcekeni ezisobala ezitshengisa ngeqiniso ukuthi sizimisele ukulwisa lokhu. Imanifesto yethu iyacaca okusobala ukuthi silendlela ezicaca, ezizwisisekayo, ezikhanyayo ukuthi zizalwisa njani lezo zinto. Ngalokho ngiyalikhuthaza muli eZimbabwe ukuthi votelani uDivine Mhambi Wowe, NAPDR party. Ngiyabonga.